Slovenci su se zalagali da se spomenik pobjede sagradi nigdje drugdje nego u Blajburgu. Što bi bilo katastrofično. I to je Tito spriječio. A Hrvati su se zalagali da se spomenik pobjede stavi u Istru, vis-a-vis Italijana. I s tim se nije Tito slagao. On je rekao, kad su došli s ovim spomenikom, tu, u središtu Jugoslavije, na tromeđi triju velikih republika. To je mjesto za spomenik pobjede. I da se financira od svih republika. Protiv tog spomenika bio i naš predsjednik partije Hrvatske, Dragosavac, Duško Dragosavac. I protiv je bio Vrhovec, kad je bio ministar vanjskih poslova. Jer tamo su imali vikendicu kod mog brata. Išao sam ga posjetiti i on rekao, brat, idemo kod njih na kavu i tako. I onda on meni sam počeo priču. Kaže, znaš sad, Duško, onaj na Kozari spomenik je sjajan, ali ovaj sa Sremskim frontom, to se ne slaže. To nije pobjeda, ne, to je bio vojni poraz. I zna se ko je kriv. Zamisli, optužuje Tita dok je živ, kao ministar vanjskih poslova. I ja sam se malo razbjesnio. Ne, ipak čisti bezobrazluk. Moja ideja bila, koju sam uneo neke sadržaje jako vezane uz armiju, 30.000 ruža, koji će biti rasadnik za sve kasarne. Tu sam postavio i figuru maršala Tita, ali ne koju sam ja pravio, nego sam izabrao onu koju je Augustinč napravio, prirode veličine iz Kumrovca. Sam predložio da armija bude investitor, jer to je najveća garancija da neće niko ništa krasti. Kako je taj razgovor s Titom izgledao? Rekao je da ovaj moj predlog da Jugoslavijska armija bude investitor, a onda je Jovanka rekla,
a ti si maršal pa možeš i narediti. Pa ja to čekam. I zbog toga smo išli kod Ljubičića. Ono sam ja to treba opisivati, šta kaže. Onda je on rekao, šta će nama to? Ali nije je usvojio to. Znaš šta je napravio? Uneo je zakon o tom spomeniku, moj projekt. Ušao u državni zakon. Dok nije umro. Kad je umro, Vojvođani zajebali. I sagradili svoje. Mene su naprosto isterali. Kad on nije dolazio na sjednice politbiroa ili predsjedništva, kako se to zvalo, tad je ulogu čovjeka koji treba s njime kontaktirati van sjednice i prikazati mu šta je bilo na toj sjednici, o čemu se razgovaralo, kakvi su stavovi zauzeti, to je prenosio sekretar tada Dolanc. Pitanje je da li je autentično i doslovno to izrečeno tako, a onda se sumnjalo da li je to što je rečeno Tito prihvatio ili imao svoj opet stav, na temelju kojeg stava? Dolančevog ili izvršnog komiteta? Ja mislim da je Dolanc odigrao glavnu ulogu i uopće mislim da je to jedan zloduh bio u partiji i mislim da to kako su postupali sa Titom i sa Jovankom, da je to sramota jedna. On je trebao nju, on je nju trebao, a oni su to opet nekakvu napravili, nekakvu podvalu, razumijete, i rastavili ga. I on je na kraju i umirao sam tamo. Strašno. Pa danas pokušavaju mnogo šta da pričaju. Pokušavaju Jovanke da kažu da je ona borba za vlast, sve ovo, ono nije tačno. Ja to vrlo dobro znam. Jovanka je volela njega više nego sebe, na kraj krajeva, i to je proizvod jedne velike ljubavi. Sve što je uradila i sve to što je pokušala da uradi je bilo u stvari strah da se njemu nešto ne dogodi. Čini mi se da je u nekim stvarima bila i u pravu, jer se posle smrti pokazalo ko su i Ljubičić i Dolanc i svi oni protiv kojih je ona bila i koji su bili na kraj kraja protiv nje, a ona je ipak bila žena koja je tog čovjeka držala kao malo vode na dlan. Ona je jedna jako inteligentna žena, onako, mislim, i prisna i pravedna žena, i ovako, koja može dati prave savjete, znate kako, mislim, ona je vrlo inteligentna. Meni je prosto tuga da nije ona ostala njegova, mislim, žena sve do danas, odnosno dok smo bili. Jedna divna je, ona puno pomagala. Jovanka je bila krasna žena, mislim, o tome nema nikakvog spora, i bila je mlada, bila je stvarno rasna, krasnu kosu je imala i poslije, i ono kad sam ja bila, ona uvijek tu kosu sama češljala, nije imala frizera, sve sama uređivala. Tako, ja se danas pitam da li je to, koliko je to bilo planirano, jer ona je ipak bila Srpkinja iz Like, koliko ja znam, jako se ja politikom nisam nikad posebno gledala, da li je to bilo tako uređeno. Cijelom svom životu njoj nije dozvoljavao da se meša u politiku. On je njoj davao što se tiče kuće, znači okruženja, ovo ono, i tog trenutka kad je to video, on se pokupio i otišli smo za Karađorđe, on više nikad nije ušao u rezidenciju. Iako je to njemu jako teško palo, ja to vrlo dobro znam. On je stvarno bio tih prvih 7-8 mjeseci izgubljen. Ja dođem kod njega u kabinet, on sedi i razmišlja, ja sednem i on mene primećuje uopšte, onda razmišlja, ja sedim i ćutim. I samo u jednom trenutku kaže, što je to trebalo. Tu se vidi. Ipak je to žena koja je uz njega bila, gde svako jutro kad se probudi, on je pored sebe od čarapa pa do svega ostalog je bilo složeno lepo šta treba da obuče, kako treba. To je posle preuzeo, na primjer, jedan oficir koji je to radio. Znači, na kraju krajeva su oni toliko tih lepih trenutaka u životu imali i sve to, i to odjedan put prekinuti u tim godinama. Iz to male godine biti toliko godina zajedno. Znači,
Njemu je jako teško to palo, ali je ostao dosledan. Imali smo više šetnji kroz onu Karađorđev park. Sjećam se, u 2 maha Tito se sagnuo, ubrao neki cvet, kaže, ovo za moju Jovanku, predaj Jovanki. Mada su oni u to vreme već bili rastavljeni, ali Tito je, imao takav korektan, da kažem, odnos prema Jovanki. Došao u posjete kralj Husein. I on je s kraljem Huseinom uspostavljen izvanredno neposredan kontakt. Ali je Tito bio veliki majstor u pružanju domaćinstva. Pa je tako organizovao da ručak bude pod šatorom, pošto je čovjek nomadskog porijekla. I onda ga je odveo u svoj rezervno komandno mjesto u slučaju rata koje je bilo na Brionima. Pa mu je pokazivao sve te elektronske i sve te druge komande. I onda su nastavili na ručku razgovor o vojnoj industriji. I sad, pošto se ovako, jako je kralj, sve to bilo vrlo neposredno, mu je bio ushićen s Titom, onda je večera bila formalna, ali poslije večere je bio jedan koncert. Tito je osjetio da je Husein se razgalja, mu se osvilja sve skupa i nastavilo se. I neću zaboraviti, toliko se atmosfera stvorila, znate, opuštena, dođe njemu Oren Ružić, šef protokola, šjor Tito, ajmo mi baciti još jednu našu. I pio je s njim u duetu. I tada, poslije toga, sam vidio da je okretao se, da mu je fala Jovanka. Jer njega su posljednjih godina nekako pokušali stvarno dosta da izoluju od svih. S tim što on to nije dao, baš što se porodice tiče. Kad je on se vratio iz Kolomba, tad je se razboleo. Neku vrstu žutice dobio, bar tako su bile vesti. I to je trajalo jedno, možda mjesec i po, skoro 2 dana. I mi smo zvali telefonom da ako možemo da ga vidimo i to, vidjet ćete druga predsjednika kad mu bude bolje i tako se to dužilo i dobro. Onda je već izveštaj zvaničan bio da mu je dobro i to i mi smo došli kod njega. I njegova prva rečenica je bila, a ja sam bio bolestan, a niko nije došao da me posjeti. I onda sam ja stvarno bukvalno skočila onako i počela onako, pa mi smo tražili, pa kaže, a šta ste trebali? Pa tražili smo da te vidimo, hteli smo, zvali smo više puta i to, i stalno su nam rekli da kad ti bude bolje i to, a on je samo onako sam zamislio, kaže, tražili ste, dobro da znam. Kad smo bili u Siriji, umro Kardelj. To ga je strašno pogodilo i onda je želio da ne bude sam, odnosno rekao, nemojte mu stavljati samo, meni je vrlo teško. I tada je on govorio o Kardelju uglavnom i rekao je, znate, kaže, Kardelj je 20 godina mlađi, 19,5 godina mlađi od mene. Kaže, a ja još uvijek želim da živim i još uvijek djelujem. Nepravda je to, kaže, prirode. To je čovjek s kojim sam najdulje bio u svom revolucionarnom radu, u svom životu praktički. Kaže, daleko više nego bilo s kojom mojoj supruga ili bilo kojom mojeg člana uže porodice. I teško mi je, kaže, odlazi dio mojeg života. Mi smo se nadopunjavali, kaže, ali nismo jednako uvijek mislili. A neke sam, kaže, evo, izgubio još ranije kao Kidića, isto je bio sjajan, kaže, saradnik čovjek. A neke sam, nažalost, izgubio iz političkih razloga. Pa žao mi je, kaže, sve te moje bliske saradnike što su otpali. Ne znam da li su baš morali uvijek. Imao sam tada na osjećaj da je on tu ipak malo sebe preispitiva i da mu je bilo žao što se obračunao sa nekim svojim najbližim saradnicima. Ali sve to bilo u kontekstu žaljenja za Kardeljom. I osjetio sam tada da je on sam čovjek.
Tada mi smo pripremali, jasno, kao što se uobičava raditi pripreme za takav jedan posjet, ali se postavio i pitanje reagiranja crkve, s obzirom da je sam taj posjet na Velu Gospu, kad se inače održava procesija i misija. Ja sam rekao da ćemo to vrlo lako razriješiti na način, ja sam za vrijeme trajanja tog sastanka nazvao zadarskog nadbiskupa, bio je tada monsignor Oblak, i posebno sam mu spomenuo da u vrijeme kad je on na zadarskoj rivi, kad se odvija taj dio posjete razgovora na terasi hotela Zagreb, bi trebala početi ili procesija ili zvonjava crkvenih zona, poziva na misu, možemo li to nekako uskladiti? Na što mi je nadbiskup vrlo kratko odgovorio. Kaže, gospodine predsjedniče, nema nikakvih problema. Zvona neće zvoniti, nećemo održati tada uobičajeno, odgodit ćemo procesiju, a ja ću za to vrijeme moliti za vaše zdravlje i za zdravlje gospodina predsjednika. Sjedili smo na terasi hotela Zagreb i ispred nas je Zadarski kanal, more, trajekti, da kako je bila nešto brodica ispred. Kao što je to uobičajeno, obično mu grad domaćin daje nekakve poklone. Za tu prigodu mi smo u Zadru pripremili galvanoplastičnu kopiju jednog motiva sa rake Svetog Šimuna koji se čuva, i to je brod u Aluji. I kad sam mu poklonio to, on je na to reagirao riječima i kaže, gledajte, kaže, primio sam doista, zahvaljujući se, jeli, vrlo vrijednih poklona. Primjera radi, kaže, nedavno je bio kod mene predsjednik komunističke partije Francuske, Marseille, on mi poklonio originalnog Picassa. Ja sam onako šaleći se ubacio, rekao, kad je u pitanju Marseille, ne bi bio siguran da je original. A on je na to uzvratio, kaže, je, sigurno je da je original, jer su provjerili stručnjaci. Ali onda nastavio i kaže, slušajte, ima toliko tih vrijednih predmeta, to sve što sam primio, sve te poklone, trebalo izložiti na upotrebu javnosti u jednom muzeju. On rekao sam sa to drugovima na brodu, vjerojatno misliš na Generalštab, da budem sahranjen u Beogradu. Na to sam ja normalno reagirajući nakon ljudski rekao, ma druže predsjedniče, nećemo valjda sad razmišljaš još o tome gdje ćete biti pokopani. On je nazvao, rekao, kaže, da, kaže, ne osjećam sasvim dobro se sad na nogama, imam problema sa nogama, čak sam dao ovima mojima nacrte da mi konstruiraju jednu malu spravu za rastezanje nogu kad ležim, jer osjećam slabost u njima, a sad me tjeraju i da idem u Kubu na konferenciju nesvrstanih redovnu. Ne ide mi se baš, kaže, tamo, ali osjećam da moram poći, jer je to, kaže, zadnji konferencija na kojoj ću učestvovati. Kad sam bio u vojsci, onako kao Stasi Spličanin, valjda sam, stavili su me u gardu, u počasni bataljon. Kako je mene užasno nerviralo držati dugotrajne straže pred rezidencijom. Ja sam radio tako kao manual na kući Cvijeća. Mislili smo da je to nekako podzemno sklonište, jer je to jako duboko ukopano dolje pod zemljom. Kasnije sam u nekakvoj kasnoj fazi radova Tito je došao i pogledao to. Te kasnije sam vidio to zapravo da se ta građevina na koju sam ja radio, da je zapravo se pretvorila u Titov mauzolej, ajde recimo. Tako da je to nekakav moj indirektni dodir sa posljednjim počivalištem Josipa Broza. Kuba je u okviru pokreta stalno vodila politiku radikalizacije, ali istovremeno politiku koja će koristiti Sovjetski savez kao svoj oslonac. Tito je osjetio da je to njegova zadnja možda i bila je tako prilika da pokret ne dozvoli da ide u tom pravcu. Bilo je dosta zagovaranja da se ne ide u Kubu. On je saslušao moje izlaganje na Brionima i rekao je, šta je tvoje mišljenje? Ja mislim, predsjedniče, da treba ići, to da vi trebate ići. Jer on, između ostalog, želi da preuzme i vašu ulogu. A Boga mi neće, s tim je počeo. Kaže, u pravu si, ja ću ići.
imam ja jednu alternativu ako bude on dobio neku vrst podrške i ako bude u opasnosti da njegova koncepcija prevlada. A to je da produbim krizu. I da kad produbim krizu izađem sa idejom da se konferencija nova saziva u Beogradu. Ali nemoj to nikom reći. Kad su došli na Kubu, Castro je naravno na svoj latinoamerički način bio izuzetno galantan, doveo je cijelu vladu na doček. Odmah je bila večera, na toj večeri je on dao veliku komplimente Titu. Kad smo poslije večere otišli kod Tita, on kaže, šta mislite drugovi? Žarko Ćus reče, evo vidite, predsjedniče, nema, vi ste za njega apsolutni autoritet, neće se on suprotstavljati, on sve prihvaća šta vi kažete. Onda kaže Milić, pa jeste, ovo kako je večeras govorio, to bi trebalo da bude dobro. Vrhovec je bio vrlo jasan, čutio, onda mene Tito pita, šta ti misliš? Pa ja kažem, ja imam malo drugšije mišljenje, ja mislim da će on ipak nastupiti sa radikalnim stavovima. Ali ja sam imao za svoje stavove i svoje prethodne ocjene jednu snažnu potvrdu. Meni je Vjera, koji je bio pomoćnik ministra, dao tekst njegovog govora. No, Vjera mi je bio prijatelj i taj Vjera je naravno poslije izgubio to mjesto. On je meni dao tekst koji sam vidio, ja sam bio 100% siguran onda. Sutra dan je došla konferencija, Castro održao taj govor koji sam znao, vrlo radikalan, na liniji daljnje radikalizacije pokreta. I onda meni Tic okrene. On kaže, koja je varijanta? Ja sam iza njega sjedio. Ja sam ovo oštrija. Dobro. I on držao taj čuveni govor. Aplauzi, podrška Titovom govoru je bila daleko veća nego što je to bila Castro. I to je bilo neko odmiravanje stvari. Sutra dan sam se ja našao sa Adamom Malikom. Njemu je bilo jako stalo, naravno, da ne dođe do jednog približavanja tom savezništvu, toj rezervi sovjetskoj. Bilo bi možda ideja da Titu se dade povelja, pošto je kao osnivaču pokreta jedno veliko priznanje i da ta povelja u jednom času izađe van i to će dati jednu atmosferu, jedan pečat, jedan cijeli preokret u toku konferencije. Pošto mene Tito zvao ujutro jedno, sutra da me pita kako ja vidim konferenciju, ja sam rekao, predsjedniče, dobro, ali ima jedna ideja da se vama da povelja kao osnivaču pokreta i kao najzaslužnijem za sve ono što pokret postigao. Pa Boga mu, nemojte ih sprečavati ako on dođe. Ja kažem, ali mi to moramo raditi diskretno, da se neko ne sjeti iz te druge strane, pa da hoće i Castro dati povelju. Onda je čitava stvar, ja kažem, devalvirana. On kaže, da, to je pamet, to je dobro. Ali guraj ti to, nemoj ih sprečavati ako on ne hoće da mi dadu povelju. I naravno, Tito je dobio tu povelju. To je bio ogroman aplauz. Cijela konferencija je završila u znaku Tita. Mislim da ti ljudi koji su tu bili prisutni vrlo dobro znaju koliko je njemu u svakom trenutku mozak dobro radio. Ako je on u svakom trenutku mogao svakog lika da se seti od tih glumaca, od svega toga što su bili tu oko njega i pevača i svega, znači koji po godinu dana ne dođu. A to je nije on baš bio toliko senilan, ko što oni pokušavaju da prikažu. Mozak mu je izuzetno radio. I da mu nije tako radio, ne bi on mogao da vodi takvu politiku kao što je vodio. Dedek je prvo bio došao i seo je u onom delu ispred glavne sale i tad mu je pozlilo. I onda su ga odveli nazad u kabinet i čak je bilo sporno da li će se pojaviti ponovo na Novoj godini. I on je došao i seo je za taj glavni sto i to. I tako je tekla Nova godina i taj program i sve to. I sad je, prošla Nova godina, prošlo čestitanje, svi sede i ja u trenutku gledam dedeka i kroz one naočare njegove u momentu vidim, gleda me, ali tako neki tužan pogled.
I jednostavno ja sam mimo svakog protokola otišla da mu čestitam Novu godinu. Jer mi se učinio tako usamljen pored svih nas. Jako mi je bilo teško, moram reći. Teško mi je bilo zato što smo mi u prvom redu budući da smo, dok smo bili zajedno, kanili ostati zajedno, vrlo često govorili o našoj starosti. On je meni uvek rekao, ne moraš se plašiti da ćeš ostati mlada udovica, ja ti dajem pismenu garanciju da ću 100 godina da živim, pa prema tome. I sad ga vidim, eto 87 godina, onako usamljenog, onako, mogu reći, napuštenog. Ali šta se je tu moglo napraviti? Jovanka nije nikad tražila da ga posjeti u bolnici. Mi smo i dali na raspoloženje, obavještena je bila da ima mjesta u avionu. Kad god izraze želju, ona bi mogla ići avionom u Ljubljanu i da ga posjeti. Međutim, on nije nikad izražila te želje i ona nije išla. Jel? Jer ja sam bio tu non-stop prisutan i na kraju krajeva znao sam sve što se događa i curile su informacije, znamo kako su te informacije curile. Znači, ako su strana štampa uvijek objavljivala izveštaj konzilijuma, pre nego što su naši dali svoj izveštaj konzilijuma, koji je normalno uvijek bio prilagođen nekim mirnim tonovima, oni su tačno ono što jeste bilo objavljivali. Morao sam brinuti o tome kako će ti ljudi iz rukovodstva odlazi do njega, kada, ko će ići i tako dalje. I jedno vreme dok je još bio u mogućnosti je odlazio Kuliševski tamo mu na referisanje i tako. Tako da su ti kontakti sa njim bili stalno tamo na Kliče Tendo, sve dok nije pao u komu, ja? Svaki lekar smrt svog pacijenta doživi kao poraz. Kad je EKG prestao da pokazuje talase, kad se Marta ne izravljala krivulja, ja sam pogledao profesora Brecelja za aparate, jer su svi još radili aparati. On je samo klimnuo glavom, ja sam isključio respirator, sve klik, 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 klik. I onda smo mi odstojali još jedno 5 minuta, sada odajući poštu zaista mrtvom čovjeku, jer smo sve aparate isključili. Ovo mi je ostalo u ružnom sećanju, jer je neka Zorica koja je pravila intervju za Ilustranu politiku, kaže, profesor, moram još nešto da vas pitam. Ovdje se pričalo u Beogradu je predsjednik umro mnogo ranije nego što ste vi objavili, a da ste ga vi čuvali u frižideru i tako dalje. Ja kažem, znate šta, Zorica, ako neko zna kad je umro, onda ja to znam u minuti i u sekund, jer sam ja isključio te aparate. Ja čujem reklamu na televiziji za Ilustranu politiku, ja sam Titu isključio respirator. Normalno, počele su pripreme odmah oko sahrane, oko svega toga. Znači, bilo je predviđeno mesto u kući Cveće, ali to je njegova želja na kraju krajeva. Ja sam bio prisutan kad je to izjavio. Jer to smo stajali na terasi tamo ispred kuće Cveća prilikom jednog boravka u Beogradu i bio tu prisutan Nikola Ljubičić. I on je pitao, Nikola, što ono gradite tamo? Pravila se ona ovalna zgrada što je posle Slobodan Milošević koristio. I on kaže, pa pravimo muzej, duže predsjedniče. Kaže, a mauzolej? A kaže, ne, muzej. Znam, kaže, pravite mauzolej. Međutim, kaže, ne, hoću ovdje da me sahranite bez nekih posebnih obeležja. I to je njegova želja koja je ispunjena na kraju krajeva. Na Beogradskoj stanici tada je ona izrazila želju da bude prisutna. Mi smo se tada u tom odboru dogovarali i smo rekli, naravno, ona je njegova zakonita supruga i sad ima puno pravo da prisustuje. I tada sam imao problema onda sa generalom Ljubičićem, jer je pisao predsjedniku predsjedništva Lazaru Koliševskom jedno pismo da onaj ko je to dozvolio da partijski odgovara. Koliševski mi to da, ja pročitam, rekao, idi Bože mater. To mnogi ne znaju da je sve službe sveta su nama dala odrešene ruke sa njihovim vođama koje dolaze u zemlju. To je za nas mnogo značilo i mnogo nam je pomoglo u četavoj toj organizaciji. Jer ako on kaže, naš predsjednik sleće na aerodromu toliko i toliko sati, vi ga preuzimate, vi vodite računa u njemu i vi ga vraćate tad i tad u avion. Meni je bio tada najveći problem kako urediti sa parkiranjem aviona. Mi smo imali mjesto da avioni parkiraju. Husein, kako smo imali tu muke.
On je najavljivao prihod svog aviona na Batajnicu nekoliko puta, druga vremena, da bi na kraju došao bez da se najavio. Iznenada bi došao tamo sa 2 aviona, sa 2 Boeinga, jel? Jer jedan avion je bila pratnika, njegova garda i tako dalje. Kim su? On nije htio hotel. On neće sa buržujima, on neće sa kapitalistima u hotel. On hoće imati svoju kuću. Mi nismo imali više na raspolago nikakvu posebnu kuću i on je otišao u ambasadu, u svoju ambasadu, korejsku ambasadu. Jako lepo ponašali ovi zapadnjaci, moram reći, svi zapadnjaci, onda, na primjer, Kitajci, Kinezi, jako letno, Indijci. Imali smo improviziran pokor, da tako kažem, improviziran. Nije bio kovčeg spušten u grobnicu, nego je bilo na ploči gore nad grobnicom, zbog televizije, zbog televizijskog prenosa. I niko nije znao da nije to stvaran, da nije to ta kamen tamo koji je sad, nego da je bio to na točkovima drveni kamen napravili. Mi smo njega sahranjivali zapravo po noći. Na kraju krajeva oni s tim prstenom i sahranjeni. Iako posle se pojavio prsten koji je navodno njemu skinut sa ruke, što ja garantujem da nije, sam bio prisutan od stavljanja u kovčeg do stavljanja stene, znači sve znam kako je bilo. Znam i ko je napravio taj prsten, to je falsifikat koji je napravljen. Čini mi se da svima smeta što je to jedan od retkih naših državnika koji je umro prirodnom smrću, gotovo u Srbiji, da su maltene u istoriji svakog svog vođu ubili. A to smeta. Mi smo se tako bliski bili kao da smo uvek zajedno. I nije to slučaj da je on posle rata, kad smo se već bili rastali, da je on godinu dana kasnije opet došao da me traži da se vratim. On je ipak znao ceniti šta je mir, šta je porodični mir. Ja sam posle toga, kad smo se rastali, nekad razmišljala, sam rekla, a možda ti idealiziraš tu vezu, a možda to i nije sve bilo tak lepo. Daj se podsjeti jedan put da ti je podviknuo. Nema toga. To nije, toga naprosto nije bilo. Tu vezu je naprosto razorio, da tako kažem, jedan krvavi rat. Ja sam u sebi tada još ne mereći, ali osjećanjima ocenila da meni ostanu u sjećanju one divne godine provedeno s njim, koje nisu ničim okaljane, nego da se ja ponovno vratim i da uvek kraj mene bude sjena te njegove ljubavnice ratne. Ja sam osjećala da se ja tog ne mogu osloboditi. On je meni u jednom pismu napisao, Herta, jedno što ti ne valja, to je da si zlopamtilo. Ti moraš to promeniti. A ja to nisam htjela biti, ali ja sam takva bila. Samo nam je unucima, kad se svako od nas, na primjer, napunili 18 godina, kupio je prvi auto i rekao je, sad ste punoletni, sad ste ovo dobili i više nemoj da tražite. Ali to su bili sve automobili iz domaće proizvodnje, znači Zlatica je dobila Volkswagen Bubu, ja sam dobio Princa NSU-a. On je znao s ljudima. On je znao stvarno iskoristiti sve do maksimuma i kažu kako je neke ljude mogu imati u sebe kad su oni takvi i takvi, posle bili. Oni nisu takvi bili dok je on bio tamo. Zato što je on znao da ih vodi i da ih usmjerava u pravcu kom je trebalo. A onog momenta kad su ostali bez tog usmjerenja, ono se pokazale one loše osobine koje su do tad bile sakrivene. On je znao pažljivo slušati sagovornika, čak i onda kada zastupa stavove potpuno suprotno od njegovih.
i to još neutemeljene, radikalnog tona. Mi bismo se često koji su prisustvovali pitali pa zašto ne odgovara, razumiješ, za naš. Ali on izbjegava polemiku. Prelazi vješto na temu, da tako kaže, mekšeg zvuka, na temu gdje zna da ima manje razilaženja, pa se onda vrati u pogodnom trenutku na ono prvo sa udarnim argumentima i konačnom stavom. I to je interesantno da neko ko vlada za tako strašnog diktatora, za čoveka koji kad zagrmi trese se Jugoslavija. U ličnom odnosu, u ovoj neposrednom, on je jedan topao, prijatan, učtiv čovek. Koji ne podiže glas, koji ne zapoveda, koji ne ponižava nikoga. On je bio jako lijep čovjek. Pa ja mislim da je to crte lica i to je ostalo do starosti. Oči je imao jedne prodorne, plave oči koje su značile, ja sam ih osjećala, da te prodiru i da znaju šta misliš. Ja mislim da je to karizma, da se to, takvi ljudi, to su posebni ljudi. Oni imaju nešto što vas privuče vas i daje vam povjerenje. Ja sam imala u njega povjerenje, eto, odmah. I mislila sam, vidiš, tom čovjeku možeš sve reći. Tito je bio čovjek s kojim se dalo sve dogovoriti. Nije bilo nikakvih konflikata ili bilo čega nije moglo biti. Bar ja dok sam bio sekretar savjeta, ja sam jako lijepo sa njim uspeo sve izvesti što sam mu predlagao i tako dalje. On je primao isto što je bilo pametno, što nije bilo pametno. Nije primao, jel? Bilo je prilika kad je on imao razloga da mi prigovori, pa nije to učinio. Ustanak, borba traži jednog šefa. On je bio pravi šef i vojske i politike i strategije i diplomatije i moram da kažem da je u osnovi sve to i opravdao. Svi se mi varamo da smo bili, svi vodili smo, ne znam, te Kardelj, te ovaj, te onaj, vodili. On je bio glavna ličnost. I glavne pregovori su se završavali o njegovom stavu. Ali je uvijek mnogo pazio da bude dokumentovan, da ne bude izigran. Tito je druga persona. To je Marsovac, da ja kažem. On je sa druge planete. I ja ga znam tako dobro. I tu njegovu, ne samo fizionomiju, dušu, nekad zna da bude okrutan do đavola. I za 2 minuta mu je žao što je tu radio. To je jedan veliki gospodin bio. To da znati svakoga u nesranstvu tako ocijenio. Kao što je poznato, Mešović je posjetio Jugoslaviju, odnosno Hrvatsku, bio je na Brionima, imao je duge razgovore sa Titom. O svemu su razgovarali i ono što je bilo objavljeno i više od toga. I nakon toga Mešović će reći Tito je najveći državnik u povijesti naših naroda. To je najveći državnik koji je izašao iz ovih prostora misleći ne samo na Hrvatsku, a čak i Jugoslaviju, nego i na ovaj dio cijele Europe. Tito je bio dosljedan komunista, spreman da surađuje sa svima da ostvari svoj cilj, jel? Ali ja pitam sad ove koji to opovrgavaju, koja politika i koja država u tom antifašističkom savezu nije imala svoj cilj? Da li bi išao u rat Churchill i Roosevelt da nisu imali svoje ciljeve? Da, i Tito je imao svoj cilj i to ja ne poričem, ali Tito je bio snažna politička ličnost, snažna, vrlo snažna. S njim se nije moglo manipulirati. Tito je neosporno najveća politička ličnost kojeg je iznjedrio hrvatski narod. Naime, bez Tita, pitanje je da li bi mi uopće imali danas Hrvatsku,
i da li bi uopće bilo Hrvata. Da Hrvati nisu bili u antifašističkoj borbi, najvećim dijelom, da su bili svi na strani okupatora, a to znači na strani ustaša, Drugi svjetski rat bi jednako završio. Tu bi se vratila Kraljevina Jugoslavija na čelu sa Petrom II. Karađorđevićem, ali bi on doveo i svoga ministra obrane, Dražu Mihajlovića. U tom slučaju 1/3 Hrvata bi pobjegla, 1/3 bi pobili, a 1/3 bi se asimilirala. Mi bi danas mogli o Hrvatima govoriti kao o povijesnoj kategoriji, kao o Tračanima, Ilirima, Keltima, koji su nekad bili na ovom prostoru, a evo, sad ih više nema. Jedanput mi je rekao, nekakvu kravatu je doneo i da bi on htio tu kravatu, a da njemu ovo iz protokola neće tu nego neku drugu. I da šta ja sad mislim da bi on ipak ovu, da on zna i tako, uvijek je bio, on je uvijek bio tip-top upućen, to nemam ja. Međutim, ovo iz protokola mu nije dao da obuče kravatu koju je on htio. I onda je bila čast biti na prijemu ili na večeru sa njim i tako, to je bila velika čast, jel te? Što je normalno i kad su bili svi ovi velikane poveć, pa kad je bila Sofia Loren, Lola Brigida, Elizabeth Taylor, ko sve nije bio kod njega, jel te? I onda to je bilo zaista jedan doživljaj. Mnogi su koristili to, pa su oko njega dovodili razne žene koje su oni koristili. Ja to vrlo dobro znam. Koji su dovodili, najbliža ta okolina dovede pevačicu koja je njegova ljubavnica i onda se pripisuje to Titu. Na kraju krajeva taj čovjek imao ipak 80 i kusur godina. Znači, nemoj da pričamo, godilo mu je normalno, svaka pažnja svake žene i svakom normalnom čovjeku godi. Njegova pojava uvek izazivala velike simpatije. On je i divno izgledao, nije što da bio ni ugojen. I jedino smo konstatovali i ja i neki moji prijatelji da on vrlo rđavo govori. On nije nikakav govornik, iako se govorili važni govori Tita, oni uvek jesu bili važni. Uvek su oni bili smišljeni i sadržani, ali govornički nikad nisu bili. U stvari njegovo govorništvo se iskazivalo različito, od prilike do prilike. Odlučujući su bili doba života i emotivni povodi. Kad je bio u punoj snazi, a nije manjkalo ni ovih emotivnih povoda kao u vrijeme informbiroa, trčanske krize i drugih sličnih situacija, on je briljantno znao da zapali masu i narodu su jako imponovali njegova odvažnost, hrabrost i posebno jednostavnost. Govorio je narodu narodskim jezikom. On je umeo da se otvori prema svakome. Nije bilo nikakve frustracije između njega i onoga s kojim razgovarao. I šarmantan i taj njegov osmeh, tako da je on mogao da deluje na ljude. To je bilo vrlo važno. Njegova mogućnost delovanja na ljude, zračenja nekog, je neosporiva. Ja sam, kad su me neki pitali kako mislim da je Tito, ja kažem, ja mislim da je on jedan običan čovjek. Upadljiva je činjenica da vi u svjetskoj historiografiji nemate još knjigu o njemu. A ona nije ostala dužna ni jednom diktatoru u 20. veku. Ona je napisala na 100 knjiga i o Hitleru, i o Mussoliniju, i o Stalinu. Vi još nemate tu knjigu o Titu. Znači, vi ćete u sve karakteristike njegove autoritarne vlasti morate da uđete u širu analizu sistema i vi ćete morati da vidite i sve kontroverze te istorijske ličnosti. Znači, ona nije tako unisona. Ja sam vam rekla o razdobljima koje on pokriva, o generacijama koje on izmenio. Pa dobro, Tito je savršeno jasno, mislim, on je bio jedan diktator kome je vlast bila najvažnija od svega, ali veoma darovit, jer je uspeo kao diktator male zemlje da postane
vođe pokreta nesvrstanih, koji je imao ogroman broj glasova u Ujedinjenim nacijama i koji su, kažem, čak i ekonomska bila ogromna njegova uloga, to je dobije zbog toga pare velike. Zapad je, ma kako to bilo paradoksalno, Tita držao kao na dlanu. Tačno je to da je Tito bio protiv višestranačja. On je to smatrao kao veliku opasnost za jedinstvo u višenacionalnoj zajednici kakva je bila Jugoslavija. I u govorima je često podsjećao na međupartijske svađe i kalge između dva rata u Kraljevini Jugoslaviji. Mi smo napravili dvije velike greške, napravila naša partija. Jedno je bio taj Goli otok, zapravo jedna stvar koju si Tito nije smio dozvoliti, po mom mišljenju. A isto tako je bio i slično sa Bleiburgom. I gledajte, bez obzira na to, ja nisam bio od onih koji bi se htjeli, recimo, svetiti Titu, jel? Ja i danas smatram i smatrao sam uvijek da je Tito čovjek, najzaslužniji političar, on i Dimitrov su najzaslužniji političari uopće koje je dala povijest Balkana, a osobito Tito, što je najbolji dokaz onaj nevjerovatni sprovod koji je Tito imao, gdje je 105 ljudi, među njima, mislim, 4 kraljeva i tako dalje, koji su došli da ga isprate. Najmiliji cvet Titu je bio jaglac. I taj žuti jaglac je dokle god mu je sezona bila, tako dugo je on bio u našoj tegli. Ja mislim da je to njega naprosto podsjećalo na svoje zagorske livade i pašnjake i na jaglac koga je možda ubirao tada, ali jaglac, to mi je bilo cveće, to mi je bilo cveće broj 1. I kad god ja vidim prilikom godišnjice njegove smrti, kakve mu bukete nose na groblje, onda si uvek mislim, jao, što nema nekoga da dođe s jaglacem. To bi njemu bio cvet na dušu.
nisam imao tako mnenje o toj Jovanki. Bili smo dosta puta zajedno ranije na Brionima, Karađorđevo i tako dalje. Bila jako ljubazna, prijatna žena. Međutim, tamo je napala razne. Kako ste izmislili tu sahranu? Ja i Tito smo imali potpuno drug koncept. I rekao, pa zašto ga nam niste ponudili? Ona ima ta visoki glas i počela je tamo vikat. Rekao, dobro, dajmo se mi mirno neke stvari dogovoriti. Sad gre oko toga kako ćemo vama urediti mjesečnu rentu, i ne znam kako sam tada rekao. Ne, ja ništa ne tražim od vas, ja tražim samo penziju po predsjedniku. Kako je on imao platu, tako ja želim imati penziju i tako dalje. Pa ne možete to, jer Tito nije imao neke stalne plaće, jel? Tito nije imao uređeno to kao svi mi i tako da bi bilo plaće. Ja hoću ono. I ja sam tada na predsjedništvu, kad sam došao od nje, sam utučen, rekao, predlagam da idemo normalno po zakonu o penzijama, da dobijemo njen penzijski staž i da joj damo civilni stan taki kako vi pripada. I gotovo. I ništa više. Da s njim raščistio. Međutim, predsjedništvo nije to prihvatilo. Međutim, nakon njegove smrti, ono što sam se ja izborio, to su bila 2 njegova psa koja su čekala da se ostavinska rasprava završi. Ja sam onda rekao, ja ću njih odvesti, a vi mene tužite. Pa, evo i oni su već uginuli odavno, a ostavina još nije završena do kraja.